No kaditi may isang nga tao kat kahit na nga may salakan ngam ti problemahan nga napili isuna ang kadi nga maisalakan hanlat nga isalakan ni Apo Dios isuna ure no kakayat di tao nga awatan ni Apo Dios nam gapustahan nga napili awanan namnaman na dahil ti may isang nga saludsud iti karuan actually hangamat matay nga saludsud jay ingga natata nang nagtindas nga saludsud gapusta iparwarna iti usto nga estado iti sangwanan iti Dios no anya iti tao ti sangwanan iti Dios ken iparwarna no apay anya iti lugar iti parabor iti Dios nga iti tao ket nabalan na nga inmawat kini Kristi Jesus ken inakseptar na ni Jesu nga manubot ken mangisalakan na gusto ka di ay umuna mistake yung statement nga di ay dakkel nga kamali di ay nga statement nga iyo awat iti tao iti mana ngam iti Dios nakakasta lang ay han ako kayat nga gawat ng timam tangka nga hangko nga napili hangko nga pinili siga iti ba na kaysalakan pasensyakan at sang sangit ti tao nagpakpakasin ng ti tao ti Dios kung kunan ay pasensyakan hanggang nga napili ti pa na kaysalakan. That is a wrong picture iti estado ti tao and that is a wrong picture iti estado iti Dios concerning iti tao. O muna, kat kuman nga kitaan tayo iti estado iti tao iti sangwanan iti Dios. Iti tao kadi kat igawgawat na iti iman ang agpakpakas iti sangwanan iti Dios. Apo Dios kat kung ay salakan na. Una, gusto ka di ay? Anya ti estado ti sangwanan iti Dios iti tao. Kat kung i-clarify di mistake di ay. Iti Biblia iti Romans chapter 3 verse 10. No da iti Bibles you no da iti Bible you kat markanyo di ay or makilukat kayo kanya. Kitaan tayo iti bersikulo nga digito or take note you pa ilang. Or probably later on agawid ka or adaka dita balayo ilistan pa lang dagiti nga verses then ipadas mo nga review no malpas da ito or habang ulit manan nga dengan natin nga mensahe. Kunan ay Romans chapter 3 verse 10. As it is written, there is none righteous, no not one. There is none that understandeth, there is none that seeketh after God. They are all gone out of the way. They are together become unprofitable. There is none that doeth good, no, not one. That was the statement ti sao iti Dios nga kunana. Kahit mo nga mawatan iti estado iti tao, iti sangwanan iti Dios. Agpaiso ka di nga iti tao, kat ipukpukaw na nga iti tao, kat Apo Dios, kahit ko nga may salakan, isalakan na ka di. Iti Biblia isuro na ti estado iti sangwanan iti Dios. No anya ti estado ti tao ti sangwanan iti Dios ket daytoy awan pakialam na iti Dios. Na isurat iti sao ti Dios kunana awan pulos ti maysa kada kayo nga pumasa iti standard iti Dios nga dakayo ket akseptar na righteous. Awan pulos kada kayo ti bukod yu lang awan kada kayo ti makaawat. Iti pudpudno nga estado na kan kasasaad na kano sino iti Dios. Iti bukod yu ren iti kinalalayng mo. Hamo maawatan iti usto nga kasasaad mo ti sangwanan iti Dios. Nubukod mo lang. Kuna na pa'y awan iti mang birok ti Dios. Paganano dahil nga birokan iti Dios. Iti tao birokan nam kaslamot nga aduda. Pastor, preacher, adamot ti tao nga pandabirukan iti Dios. Kasla bibirukan ti Dios. Makita tayo pa nga ura lang nga, main-initan da jay tinga ti kalsada nga pipila da jay. Naman niya ti rason na nga pilpilaan da jay. Gapusta kayat da jay bindisyon iti Dios, haan nga ni Apo Dios mismo. But to seek God, birukan da iti Dios mismo. Iti bukod iti tao, haan na nga mabalan jay. Sabalit interes na iti Dios. Usaran na iti Dios. Isu iti kapanunutan iti tao. Amin dagiti tao. Inmadayo da iti wagas ti Apo. Iti biyag da. Amin da. Awan iti usar na ti sangwanan iti Dios. Awan may sa kanyada.
iti tao sarsaritaan na, iti universality iti tao. Awan pulos, iti makaayo, nga pumasa iti standard iti Diyos nga akseptaran na iti biyag na. No iti bukod lang iti tao. That was the statement iti Diyos. So makita tayo, that was a wrong nga isingsingir dagiti adu nga tao. Idi ipay lang ako na nga iyaw awat kanu iti Dios nam ada kanu ni Apo Dios ijay ay hangkong mabaling nga gawatan ti mak nakanganapili. Ti estado ti sangwanan iti Dios ha awan pakialam ti tao nga iawat dati madati sangwanan iti Dios. Malaksid lang no nagtrabaho iti Apo iti puso kon panunod da. But naturally iti tao iti bukod na nobody will seek awan timang interes nga birukan da iti Diyos. No man kasla nga birukan da iti Diyos nam ti panangkita da iti Diyos kat adda ti maala da gamin iso nga kayat da nga birukan iti Diyos. Ta adda ti kayat da nga maala di bendisyon kan suswerte nga biag. Sumano no? The 1 Corinthians chapter 2 verse 14. 1 Corinthians chapter 2 verse 14. Basa kara kayo, but the natural man, dito i-refer na Apostol Pablo, ti estado, ti spiritual nga sad, iti tao, ti sangwanan iti Dios. Iti may nga estado, ti sangwanan iti Dios, kat da iti natural nga tao, kat nang asawan, diala saglang awan iti spirito ti Dios kanya na, awan iti biyag iti Dios kanya, natural lang, anay anak lang iti lubong, nam awan ti relasyon na iti Dios. Anya ti estado, iti tao, nga hanpay ngayon mawat ka ni Kristo Jesus, referring dagay, awan ni Kristo Jesus ti biyag na, dagito iti natural nga tao. The natural man receiveth not the things of the Spirit of God, for they are foolishness unto him, neither can he know them because they are spiritually discerned. Dagiti bukod lang ti tao, ti kabubukodan na lang, aray ba kada kayo? Pagkananuda nga dagiti banag ti Espiritu ti Dios, referring ti sao ti Dios. Detay ti authority scripture, kat iti Santo Espiritu. Iti purpose iti Santo Espiritu kat mamuan ti tao ni Jesu Kristo. Paganano ti tao? Paganano iti tao? Ti Biblia. Paganano ti tao ni Jesu Kristo? Paganano da? Iti banag iti Dios. Dagiti spiritual nga banag, may panggap iti langit, may panggap ti plano, may panggap iti paganano ti tao iti Dios. So that is a wrong illustration no niya iti estado iti tao di sangwanan iti Dios. Nalawat? Kita nyo ti John chapter 6:44. John chapter 6 verse 44. Kuna iti sao iti Apo. No man can come to me. Anay baga nga no man will come to me. Ti kuna na no man can kat nasawan awan ti tao nga ada ti abilidad na nga umasidig lang iti sangwanan nga umasidig kini Kristo Jesus or umasidig nga mangawat kini Kristo Jesus. Awan ti maysa nga tao nga makinkaya nga mangaramid di jay. Malaksid lang dagiti inasidig ni Ama. Dagiti pinili ni Ama nga inasidig na kanyak. Isuda lang ti ada ti kabalan na kan panakabalinda nga umasidig nga mangawat kini Kristo Jesus. Kat ipreserbar ko na ito yung atataw ngayon sa gana ni Diyos Ama. Yung gana iti mauding aldaw, referring iti panagpatingga ti biyag ti tao o referring iti panagsublina later on. Iso nga makita yo. Kasla nagpintas di ilustrasyon nga emotional nga ipukpukaw ng hayat iti tao nga may salakan ngam ti Dios kanukat nakakas pasensyakan ako maakseptar si kata hangkamot nga napili so nga pasensyakan hangko si ka nga pili hangko si ka hangko nga igawat iti imak nga guyudan si ka iti bason mo tani hangkumat si ka nga napili. That is the wrong understanding iti Dios. Nalawat? So iti bukod iti na ti tao awan ti galan na kan awan ti interes na kan awan panakabalin na nga umasidig iti sangwanan iti Dios. Dayta ti sarsaritaan iti sao iti Dios nga natay iti tao iti espiritual.
Ada iti will ti tao nga desisyon no nya ti bado na maramdaman niya ti estilo na ngam jay bukod na nga birukon iti Diyos on the spiritual matter natay iti tao. Haan na nga kaya nga ramiden di ay. Nga maguna ka, pastor. Kaya kumat nga inawat ni Kristo Jesus na inaksiptar kumat nga manubot kan mangisalakan ko ni Kristo Jesus. Nabaala kumat nga inmasidik kanya na. Amom na apay nga nabaalam nga inawat ni Kristo Jesus nga nagpasakop ka iti Ebanghelyo ni Kristo Jesus. Gapusta rito. Acts chapter 13 verse 48. Acts chapter 13 verse 48. And when the Gentiles heard this, they were glad and glorified the word of the Lord, and as many as were ordained to eternal life believed. Dahito di tiyempo nga naikasaba iti Ebanghelyo dagiti hintil kat apo ti ragragsak dagiti hintil nga ni hantay gay mga basura dito daga hantay gay nga pagsungrod lang ti impyerno nga naramid. Adamot gay ti panggap kan plano ti Dios kada tayo ti panakay salakan na iti parabor na. Kat apo di nang nangagda iti apo ti ragragsak dagiti hintil kat dinayaw da iti sao iti apo iti Ebanghelyo ni Jesucristo nga nangagda nga naikasaba kanyada babaen ken Apostol Pablo. And iti nga tiyempo and as many as were ordained to eternal life. Not all the people di syudad nga napanan Apostol Pablo nga dayto kan ni Barnabas. Amin nga tao di nga syudad ket namati ngem dagi jay napili ditoy nga syudad nga naisagana ijay ustong aldaw nga nagkasaba na Apostol Pablo kat inmawat da iti mensahe ni Jesucristo. So ti bunga ti panakawat tayo di awatok ni Kristo Jesus kat gapus ti panangawat ko kini Kristo Jesus napiliak kasla nga rumrumar iti panakapili ti Dios kanyam kat gapus iti panagdesisyon mo. So nagbatay iti Dios iti desisyon mo. So mangyari agbalbalin nga agururay ti Dios no nya iti desisyon iti tao. Ngam di sentence dito ikuna na. And as many as were ordained. Now una di ordained. As many that were chosen. Napili before the foundation of the world. Dagi di napili ijay. Nga naisagana ijay nga aldaw. Naisagana ijay tiyempo nga diay nga agdengeg iti mensahe na Apostol Pablo nga naituding ijay. Gapus iti panakapili da idi tiyempo nga diay. Naawatan da ti mensahe. Nalukatan ti puso ken panunot da. Nagbabawi da ti basol da kat inawat da iti mensahe ni Jesucristo. So ti bunga iti panagpili da ay bunga ti panangawat da. Di bunga ti panagpili ti Dios kat di panangawat da kini Kristo Jesus. So dito di pangkitaan tayo nga isugayam nga nabaalam. Nabaalam gayam nga ingato ti imam iti sangwanan iti Dios. Kapusta da tinaununa nga nagtrabaho no apay. Nga before iti foundation, before nga narami ti lubong, adagayam iti naramin nga plano. Iti blueprint nga iti tiyempo nga mangagmo ti mensahe dito nga tiyempo kat may saka nga nagdengeg ti mensahe. Nga nagdengeg ken maawatam maluktan ti puso kon panunot mo. Nga agbabawi ken talkem ti mensahe ti Ebanghelyo. Diay gayam diay. After nga naikasaba, kasjay ti napasamak. Isugayam nga nabalam mo ingato ti imam. Gapusta aday tinaununa nga pasamak. And that is jay blueprint iti election. Ket natumpal ijay nga aldaw. Nga ijay nga tiyempo nga naisagana kanyam. Mabaalam nga awatan ni Kristo Jesus nga manubot ken mangisalakan mo. Ngem no awan jay panakapili. Awan kuna ti tao ay Wednesday. Pakpakalam ti biyag ti pakpakalam disturbum ti biyag ko. Gulo ka lang ti biyag ko. So nga di jay iti kunata nga estado iti sangwanan iti Dios iti tao. Iti estado iti Dios
Gusto ka di nga nakakastoy lang iti Dios ket kitkitaan na ti tao ket ay pasensya kan. Han. Iti Dios inaawat na ti ima na. Kadagiti mawat kanya nga manubot ken mangsalakan na. Ngayon sagana na before time nga napili ti panakasalakan. Nung apay kami nga napili amin, mabalin mo ko mga pilian na. Well, mabalin nga pilian na iti amin nga tao. Awan mo't problema ijay kuma. Nang may taya iti hustisya na. No sa pasap nga amin nga tao. Kat pilian na. Agbasol isuna. Iti kinalintag na. Gapustahan namat nga inukom iti basol. Apay panangkita, bidi inawat mo ni Kristo Jesus, imbaga na lang nga sorry. Jay basol mo. Kat na ikaro di krus ti Kalbaryo. Inbukbuk ni Diyos Ama ti pungtut na kini Kristo Jesus, jay basol mo. Isungahan mo lang nga nalakam nga kuna na nga inawat iti inted na lang iti forgiveness kanya. But rather, sinkasta niya po Diyos. Inbukbuk na latat ti unget na. Gapustay suna kat Diyos ti justisya. Kini Kristo Jesus, ureno na kayo kat napili. Kadagitihan nga napili. Mabalin mo't kuma. Ang problema jay. Ngam tidakkel nga mapasamak no amin kat sapasap nga isalakan na kat ito'y. Itaya niya po Diyos. Iti hustisya ng apay ngayon. Awan mo itong gayong tinadusa. Awan mo itong tinadusa. Ano nga iti Diyos nga Diyos iti hustisya nga dusaan na hanakay kayat iti basol. Agbasol iso na ti kinasantunan. Iso ano kitaan nyo dyan Ezekiel kat nasakit tirik na iti Diyos. Nga day ti may nga natay kat apan di impyerno ti karawana. Apay ti panang kita yung kat kapusta ko na kanya. Ay, amat nga napili kami data. So, anya nga yung na okay lang kanya na. Nasakit tirik na. Ngamhaan na nga pinanunot ka na nga plinano kan kinayat nga pilihan amin nga tao. Gapusta no aramidan na di ay maitaya nga agbasol iso na ti kinasantuna. Kadagiti tao nga nang itayag ti mana, that is because nabalanda nga intayag kan in-extend ti imada nga dumawat iti tulong iti Dios gapusta DJ ti bunga iti panakapili da idi. Ket dagiti nga tao nga inawat dati imada iti pamati da panagbabawi dati basol da. Ginawat niya po di si Suda. Nga yung baga nga, pasensya ka na nga napili. So, mistake ting ilustrasyon. Dagito nga nangyawat ay, dagito tinsagana ni Diyos Ama. Dagito tinsagana ni Diyos Ama. Nga iso iti matayak. Kan pinili na. Nga umawat di mensahe. Kan di misyon di naramit ko di krus ti Kalbaryo. So, di iti napasamak. Di nga sitwasyon. So, dito iti pangkitaan tayo. Nga di idea nga niya po Diyos kat buybuyan na lang dagiti tao nga itaytayag dati imada nga hanamot gawaten kapustan na napili han nga gusto diay iti tao awan ti interes na nga iawat iti ima na nga talken na ni Jesucristo kanya apo no hanpay nga nagtrabaho iti Dios iti biag na. So right iti adult tayo tangad simpo. To clarify dito nga ilustrasyon nga yung gana data kasla nga very emotional nga ilustrasyon nga oray siyak ti agbibuy di kitkitak ti jay no kas jay ti Dios grabe matdetan nga Dios awan as asin
Agpakpaka sila nga rudan iti tao nga igawat ti manatapno talkon na isun hanap ay gawatan subra mo tayo nga Diyos. But trying to see the scripture. Iti tao iti bukod na katihikod na dudat alone. Dagiti tao lang nga dati kabalan na nga mag-extenti man ang dumaw ti pamakasi. Are those people nga insagana ni Diyos Ama nga sidig na kini Kristo Jesus nga isuda ti kungkunan nga napili before the foundation iti lubong. God bless. Sapay ko ma. Tanang ito dahito iti clarification. Iti maysa nga issue. Iti nabayag nga panahon dahito nga issue. Ang gana ratag subli-subli nga kungkunan. Ay dak kayo. Sabsabali, brutality Diyos yun. Tay gawgaw ati tao. Iti manakada kayo. Katanyo hampay lang apatsin ni Apo Diyos. Hampay lang akseptaran ni Apo Diyos. Ti madang iguyon na isuda. Isalakan na isuda. But trying to see and analyze this illustration nga di nga ibarbarsakta. That's a horrible illustration concerning iti Bible, concerning iti estado ti tao. We thank the Lord. Iti grace ti election. Gagapus iti election, iti parabor iti election. Hanamin nga tao kat naibulang ti impyerno. Nudi kat ada iti tao nga naikan tinamnama ti panakasalakan. Oh, how I wish. Nusak lang iti riknak. Mayat kumangin salakan ni Apo Diyos ti amin nga tao. Yung ti mapasamak matno kasyay. It will make God a sinner. Mamantyan iti basol iti kinasanto na. Mamantyan ti basol iti justice na. Ngahanga na dusa iti basol. Dakkel nga kamalidi. God bless and good afternoon.